amene wanditonde Agape Khombe ya activist otchuka kwambiri mano activist wake umayidzamira kwambiri ku MCP amankhalanga kuti amangotumidwa basi ndi MCP. So anyway, mzakeyu ndi mukumudziwa kalenso ndithu Bile Malata amene iyunso ndithu komano uyu ndi amasinthasintha uyu boma ilikatere amapita kumeneko amene kulikonse amapezeka. So anthu ali ndi nkhani pano akuti Mwanamveka amene ali Minister of Finance nduna yona zachuma akuti amene ndithu atule pansi udindo wawo. So anyway, inuyo maganizo ano ndi otani pa nkhani ngati zimenezi? Akhombe wiki yonseyi mwakhala muli kutokota kwambiri pa social media kumanena kuti ayi Mwanamveka atule pansi udindo. Leroli asidedi anamiwa apanga press conference ndikunenanso kuti Mwanamveka atule pansi udindo. Kodi mukutanthauza kuti chani pa zimenezi? Tikulikonda dziko. Ifeyo tilibe chifukwa nchimodzi chomwe cha personal nda Mwanamveka kunyumba kwawo simakudziwa kwathunso yosangaponde. Serious? Ayi. Komano chimene tikuchiyang'ana nchakuti tayang'ana trend yakuchokera pa nthawi imene Professor Peter Mutharika analumbira anatenga dziko after 16 September pa 4 October. Yes. Mupeza kuti Mwanamveka ndi owatsatirawo anakweza mafuta kuchoka pa 2500 pamene anawapeza kudzafika pa 3500. Sanalekere pompo. Ndiye pompano pa 1 April kutangotsala masiku ochepa kuti ana asukulu atsekere Mwanamveka anakweza mafuta kuchoka pa 3000 chakuti kudzafika pa 6700. Ndiye kuti pafupi 7000 pa lita. Kuchoka pamene anawapeza pa 2500 kwacha kukafikitsa pa 7000 pa lita. Ndiye mukati mufufuze zotsatira za zimene zabwera ndi kukweza mafuta kumeneko mukapezanso kuti anakwezanso anayika misonkho pa nyumba za malandi. Misonkho yosiyana kuphatikiza ya kugwira ntchito ngoma. Pamenepo ndiye kuti asiye kulemba anthu ntchito, mapolisi awo ena amati ma street measures, ndiye kuti ma promotion asiya. Zonse zije tsopano zangokolezera moyo kuti uziwawa. Tinapempha atakweza mafuta kuti ngati mwakweza mafuta chonchi koma azipezeka komanso aonetsetse kuti zina zimene zikuopsinja Malawi zichotsedwe. Maleve achotsedwe. Komanso paikidwe ma incentives othandizira kuti Amalawi aja asamve kuwawa kwa zotsatira za izi. Kwa mupeza kuti pachonsejeja Mwanamveka anatseka makutu chimene tinachiona nkumaona anthu. Kodi sitinganene kuti mwina kapena imene ndi decision ya cabinet yonse mwina akumagwirizana? Ndiye mukanduza za cabinet mupita tsopano mundithandiza kuti ndipite kwina mufufuze kuti kodi mu cabinet imo timu yawo ya Mwanamveka muli matimu angati. Chifukwa mu cabinet muja muli anthu amene ali ngati ma individual. Koma Mwanamveka mu cabinet muja sali moka. Ndipo cabinet ija comprises even with akulu ena aboma. So onse aja mukamangirira si chiganizo cha cabinet ndi chiganizo cha Mwanamveka. So pano ineyo ndikaonesesa zimene zinachitika mu 2020 kuti Peter Mutharika adachosedwa pa mpando 2020. Zovuta zake zina zimene amakumana nazo ndingati zomwezi zilipozi and minister wakeso anali omwewa Mwanamvekawa. Simukuona kuti zimene zikupita to the same trend yonena kuti anthu akhoza kuganiza zochosaso even kakale boma lonse malomoti angochoka munthu mmodzi amene amasokoneza zinthu. Sindikufuna kulowerera kwambiri kundale poopa kuti mwina zingaononge cholinga cha mbindikiro ndi ma demonstrations amene tifuna kukonza mademo. Ndi bindikiro achani amene ota Mwanamveka tule pasudi akakana kutula kupanga resign ndikuti ndisabwereze zimene namiwa okufotokozera dziko wafotokoza namiwa anapita pa podium. Koma next step ndi chiyembekezo chathu kuna kuti Mwanamveka sakhala mmodzi mwa anthu amakani okakamira udindo umene sakutha. Ayenera apange resign. Akombeto inu nthawi zina mukanena kupanga resign akapezeka kuti mwanena chimachitika. Ndinanena mdziko muno kuna kuti Martha Chizuma akapanda kupanga resign tikapanga ma video tipanga ma demonstrations ndipo udindo wakewo she will not perform.
nthawi imeneyo achakwera sanativere, iyeso sanativere, koma ndikuwuzani kuti palibe legacy anasiya ku SB Martha Chizungu. So mufuna munene kuti kuli ma demonstrations Mwanamveka ngati sapanga resign, angopangitsa kuti boma ali tsopano limene sitimakozekera kumalipangira ma demonstration.